Zwi khou ita ṱhodzo mafhungo. A ri ḓo i thoma ri pfe. Yeah. A ri ḓo i thoma. Ndi khou amba, ndi khou funza ngazwo. Si yone 25, ndi khou vha vhudza kha Bivhili. Kha vha thetshelesa, ndi khou amba nga Yesu. Vha songo tiba, ndi ḓo tevhula zwithu zwavho vha khou mpfa. Ndi mufunzi wa vhukuma wa vha ḓo ri vhone vha khou nyanga ita ndi khou nyanga vha songo tambela mbele. Ndi mufunzi wa vhukuma. A vha tshikolo na mutala vhone vha nga mvusa. A vha shoni na a vha shoni vhone vha ḓo rwiwa nga vhathu he vhone. Ndi khou amba, ndi khou amba vha vhona ndi tshi linga vhone vha khou vhona he vhone he vhone. Ndi khou amba ndi vhone a khou nyanga u vhona vhone vha khou nyanga u vhona kha vha Muhashi vhafunzi vha vho kwata vhafunzi. He muhashi zwavhuḓi vhuḓi ḓo ni mphirisa hafha afha fhethu hu khou lwa mufunzi na mufunzi. Nṋe ndi khou pfesesa ngori muṅwe o fara Bivhili. Muhashi kha vha dzhene vhathu vha vinyuwe. Hai, kha vha vinyuwe. Humbela namba founu vhathu vha ri dzima. Namba founu dza vhafunzi. Vhathu vha dzima nga maanḓa, vha dzima nga maanḓa vhathu a vha nyagi u shuma na tshigubu online radio. Vho ri dzima namba founu ra khou ṱoḓa u founela, even if ra nga wana muthihi kha vhaḽa vhavhili muhashi ri pfhe uri tshilwelwa. Ya khevo vhaṅwe a ri Enda. Oh. Bombo dzi ṱuwa. Ya kha vha swikelele hone vha foilele. Tshilwelwa. Vhafunzi hu khou lwelwa mini? Muhashi. Professor kana hu na vhala mufunzi wa vha ambara hembe ya white, u nga ri ndi vhone vha khou sumbedza vha na maanḓa nga maanḓa. Thi kona u pfesesa muhashi. Vhafunzi a ni ri fhi number phone dza vhafunzi kha vhaḽa vhavhili, kha ri wane number phone ri pfhe na vhe nṋe ni khou lwela mini. Nṋe ndi khou vhona muṅwe o fara Bivhili, muṅwe ndi khou pfa tshi ndi ḓo funza, so a thi khou pfesesa uri hu khou lweliwa mini. Muhashi vhathu vha ri Ṱhohoyanḓou kha vha ri founele vha ri vhudze, ngori hu na vhathu vhanzhi vhene nda khou vha pfa na dziṅwe voice ri a dzi ḓivha uri hedzi dza vhathetshelesi vha tshigubu ndi khou dzi pfa, tovha uri ri nga si kone u vha amba nga madzina. Ndo dzi pfa voice dza vhathetshelesi vha tshigubu dzi tshi khou pfala kha background. Kha vha ḓo ri founa vha ri vhudze uri tshilwelwa ndi mini. Muhashi in the meantime muhashi hu khou pfhi vhoṱhe ndi vhafunzi ndi vha vhono pfhi vho Musa vha ri hunga vhoṱhe ndi vhafunzi u bva hanengei kha Facebook, vha ri ungari hu khou lwelwa post hafho, pfhi hai vhafunzi ndi muthihi, upfhi mufunzi ndi muthihi. Kha ri swikele hune na ri founela ni a zwo ri hezwi zwino khou ita ṱhodzo mafhungo ri shuma ngazwo muhashi. So zwi amba uri arali mufunzi hu muthihi uḽa muṅwe o to dzhia Bivhili ya muṅwe zwi amba. Mara zwino ngori muthu une khou vhonala ungari o thoma nndwa ndi houḽa wa ndi tshikipa tshinzana, ndi black, ndi tshinzana tshiḽa tshikipa, ndi ene o thomaho, mara u khou vhona a tshi khou dovha a fhenyiwa nga vhafunzi. Ungari vhafunzi vha na maanḓa ngori houḽa muthu o thomaho o thoma heiḽa nndwa vhafunzi vho mbo ḓi mutshova, vho mutshova, vha mu laṱela nga hangini, vha vha na muya mukhethwa. Vhathu okay thiwa ningo. Vhathu vha foune na musi vho thivha ningo vha ḓi to founa vha swikelela hune vha ri vhudze vha ri tshigubu nṋe ndi khou nyanga u dzhena kha heḽi ḽa vhafunzi, a zwi ngo khakhela, a zwi ngo vhuya zwa khakhea na luthihi. Ni ya swikelela hune ni a ri vhudza muhashi. Hei dzi khou vhuya vhafunzi avha lafha zwino o kapi yo vha i siho muhashi, ngori ya ḓo zwi ri vhafunzi kha o kapi dzula i hone. Hei ya ele ndi ḽiṅwe fhungo ḽine ho thoma zwa dzi okapi, vha khou gidimedzana nga dzi okapi kerekeni, zwino ho dzhena haye zwa mavili. Yeah, okay hu na vhaṅwe muhulwane vhe vha ḓo ri vha mufunzi muhashi ri ndi sedze nambara dzavho afha vha pfhi vhafunzi vho nnyi na vha ri mbo ḓi livha khavho, ri mbo ḓi livha khavho. A ri vha founele avha muhulwane, vha ḓo ri vhudza uri vho no pfa tshiṱori na. Ri swikelele hune ri maybe vha nga swikelela hune vha ri thusa nga number phone, ra swikelela hune ri a amba na vhafunzi, ri vhafunzi ala maanḓa vha wana gai, ngori maanḓa elai na Yesu hanao. Zwino havha vha ri foune, ai ri ḓo vha vhona nga murahu, nga nṱhani ha uri zwa zwino ro no kandela phanḓa. Upfi Luke 6:29, if someone strikes you on one cheek, turn to him and the other also. And if someone takes. Hello? Nda hurini vhafunzi? Nṋe ndi hone, itani? Ri hone, ri nga vhuswani ngeyo. Hai, nṋe ri hone. Ro amba mulovha, vho fhedza vho tshi wana tshiṱori zwo ri ha khou itea mini mulovha ngei Ṱhohoyanḓou? Mafhungo ndo a wana, pfi vha khou funza. Zwino musi muḓinḓa vha tshi khou funza, zwi nga pfunzo ye vha ḓo i funza yo kwamedza zwithu unless hu mimuya. Ye a ḓo ita uri hola munna a kone u thoma vha vhudze zwo kha vha fhumule vha tshi funza. Hola wa tshikipa tsha black. Vha khou ri ndi demon. Vhafunzi a ri vha founele futhi, I'm sure ndi network. Yeah, I'm sure ndi network. Vha ḓo ṱalutshedza. Ri tou pfa zwavhuḓi uri ho itea mini haningei. Yeah, dzi khou vhuya nga maanḓa muhasho. Answering service 4. Vhafunzi a vho ngo charger phone. Kani hu khou itea mini? I'm sure ndi network. Kha ri vha dovhe muhasho. Ndi network i khou konḓa nga maanḓa kana yeah, kesho. Hello. Nda, ngori vha tumula nga network. Vha khou sumbedzisa uri uḽa muthu o vha o dzhenwa nga ḽimuya. Ya, ndi zwine nṋe ndi khou sisa zwone, ngori o khou pfi vha khou funza ḓino ḽa muna Scott. A to ndi ene o to khou dzhiga a tshi vha uri kha vha fhumule a kone u vha attack. So uri zwi amba uri vha mu deliver nga dzina ḽa Yesu zwo bala ya to shuma mafeisi. Nga si to amba kha musi ngoto u tshi khou to dzhena kha heḽo fhungo kho ngo to ralo, sa zwino sa vhala sathu vha vhona tshi ramba navho. Mara mafhungo ndi aneo uri vho on swika hune a vha khou vha dzhena. A ri tenda uri vho to ḓo dzhena mbitini sa muthu. Sa muthu muṅwe na muṅwe. Okay. Ya, dzhena mbitini. Sa vhunga vhone vha mufunzi, ngavhe ho ezwa zwithu zwo itea kha vhone, vhone vha ḓo itea mini kha vhone, vha ḓo swikelela hune vha mu lugisela. Arali zwo itea kha nṋe ndi vhona ungari okay, a to nyimelo rala yo no ḓi vhuya itea. Mara the reaction yone nda ḓo dzhia yone ndi yori tshiṅwe tshifhinga u ya vha na mbiti wa suppose uri ndi khou ṱoḓa u humisa. Mara luvalo lwa vhudza zwori u public figure and vhaṅwe vhathu vhanzhi vha khou guda zwinzhi kha riṋe. And na zwine ra funza zwone ri a funza uri u songo lifhedza vhuvhi nga vhuvhi. And zwi vha zwo lavhelela zwori u vho khou ita tsumbo ngazwo. So mafhungo a vhuḓisa nga maanḓa a vha a uri u zama u tou sumbedzisana na muthu, kana arali a khou athakha ngo ralo ya humbela vhathu vha re tsini vha mu fara kana mini zwoṱhe. Nga murahu musi ono khula down then a dzula fhasi na kona u sumbedzisana uri hai zwe vha khou itisa zwone a si hezwi, arali khamusi o vha sa khou pfesesa then ni a kona u sumbedzisana uri mafhungo ane nṋe ndi khou funza ngazwo ndi hezwi na hezwi noni, a si personal thing. Ngori tshiṅwe tshifhinga ni ngauri ni khou funza na muthu a pfha ungari khamusi u khou funza ene personal. Nga maanḓesa ni nga wana uri khamusi ni nga vha ni tshi ḓivhana. Sa tsumbo ni nga ḓi wana ndi khou funza nga vhupongwe. Wa wana na muṅwe muthu khamusi a re nga ngomu hazwo a tshi vho vhona uri ho muthu to ngari u ya ḓivha a pfha ungari u khou amba ene mara u sa khou amba ene. Zwi a itea hezwo zwithu vhutshiloni. Zwi amba uri arali vhafunzi a vha ngo swikelela hune vha wana namba founu dza vhala vhathu. A ri ngo swikelela hune ra dzi wana, mara zwi khou tou ṱalutshedzwa nga muṅwe a tshi ri vha bva side dza Elim. Vha bva side dza Elim. Vho rwa, ri nga si ri vho rwiwa muhasho, vho rwa muthu, vha khou rwa muthu vha gai fhaḽa? Ndi Ṱhohoyanḓou. Hafhaḽa kha Tshingezi zwo pfi zwo itea Ṱhohoyanḓou tsini na box. Tsini na box. Tsini na box. Mara zwavhuḓi ḓi nga si uri vhafunzi vho rwa hafhaḽa fhethu a ri khou sedza zwavhuḓi kha video yo dzhiwaho nangwe i sa vhonali zwavhuḓi. Vhafunzi vho thoma ngo rwiwa. Vho thoma ngo rwiwa. Vhafunzi vha tshi vho u rwiwa, that's why ntshiri vho to react. Nga kha mbiti. Ndi hezwi zwo ita zwori khamusi vha kone u swikela hune na vhone vha mu attack u swika vha tshi vho vhuiselwa fhasi vha tshipiwa. Zwino zwi amba uri so vhone vha vhona ungari hezwinoni zwine zwa khou itea kha vhafunzi, ho thoma vhala vhafunzi vha Okapi, a zwi nga shavhisi na vhathu uri vha swikelele hune vha ya dzi kerekeni. Ndi zwone zwine nda ri tshiṅwe tshifhinga tshine ri vhafunzi ri tea u dovha ra humbula public figure musi kha dzi tsheo dzine riṋe ra vha ri khou dzi dzhia. A u humbuleli, a tei u humbulela nṋe muṋe, ndi nga dinalea mara kha u dinalea hanga ndi tea u dovha nda humbula image yoṱhe ya mushumo wa Mudzimu. Ngauri ndo rali ndi nga dzhia tsheo ya nga mbiti dzanga, mara zwi tshinya mushumo wa Mudzimu, zwa dovha zwa tshinya na zwori muṅwe muthu matshelo a sa dovha a themba zwine zwi nga vha zwi khou ambiwa. Ngori sa tshiṱori tsho iteaho zwino u tshi amba nga mafhungo o konḓelela u tshi vho vhudza muthu, a u tsha kona uri u a ṱalutshedze musi riṋe sa vhafunzi tshi vho ḓi dzhenisa kha dzinni. Zwino vhafunzi hupfi tshimange a tshi pfi tshi songo veta ni. A tshi pfi tshi songo veta. Tshimange a tshi pfi tshi songo veta. Zwi amba kha ḽa video muashi. Zwi amba kha ḽa video. No, thi zwino zwi amba ngo ralo. Upfi tshimange tshimanga tshi to tenda vho to fa vho tsho lavhelesa vho. Mara huna huṅwe fhethu hune u namdze u maintaina mulalo a si nga nndwa. Ufumo tshiṅwe tshifhinga u namdzeni u vha u ḓisa mulalo wa fhumula wa tenda u dzika, zwi a ladza vhunzhi ha mafhungo. Zwi a lamulela vhanzhi, ngori na zwithu zwinzhi zwa sivhisa riṋe sa tshiimiswa tsha vho riṋe ri lwa badi na zwa mafhungo a dzi violence. Uri tshifhinga tshinzhi wa reactor in a violent way zwi to ṋaṋisa mafhungo than u solva mafhungo. So zwa khwine tshiṅwe tshifhinga u fhumula ndi yone nḓila ya vhuḓisa nga maanḓa yo vhulaya tshimanga. Okay, mbusi yanga yo fhedzisela vhafunzi ri sa thu swikelela hune ri a vha vhofholola. Zwino vhone a vha tshimbili vho na u kapi vho kha vha ḓi tou ri tswela vho. Ai, kapi ndi zwiṅwe zwine ndi nga si vhuye nda kakana tshimbila natsho. Ngauri a tshiṅwe habe zwi tou nga ri sa tshigidi. Ndi ri dzi okapi tshigidi nadzo zwiṅwe zwithu. The more u tshi gudiswa tshimbila na tshihali, u diniwa na nga zwithu zwiṱukuṱuku wa vho ṱoḓa u shumisa vho tshihali. So zwino ndi khwine u sa ḓi ḓowedza u fara tshihali wa tshimbila natsho. Ngauri wa dinalea u ḓo ḓi wana wo no tshi bvisa u songo ḓi vhudza. So ndi hezwo, hai nga si khakhi. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhafunzi. Zwino kereke yavho i wanala gai? Kha vha to pendela nga ri vhudze uri kereke yavho i wanala gai, zwi important nga maanḓa, zwi ḓo thusa vhathu vhane vha khou thetshelesa hanengei nnḓa. Kereke yanga ndi Life for You Christian Center, i wanala hafhanoni Dimani, Tshifudi, kha bada ya Tshikonelo. Okay. Munikelo vha u dzhia? Hai, munikelo ya u dzula na vha dzi tshekera na minya. Hai, vhafunzi munikelo vha u dzhia kerekeni nani? Khou amba uri munikelo kerekeni hu khou hu a nikeliwa kerekeni ya vhona. Ee, hu ya nikeliwa. Oh. Ee, hu ya nikeliwa. Ndi khou funga ri khou fika musi vhafunzi vha dzhia vha panga tshikwamani. Hai, na musi u tshi dzhia thi zwino sambe muyani vhafunzi. Ya thi khou tea u dzhia ngori a si munikelo a si wa mufunzi. Munikelo fhethu ha Mudzimu ḽi amba zwa nḓuni ya Mudzimu hu vhe na zwiḽiwa, a ḽi ngori kha mufunzi hu vhe na zwiḽiwa. Hai, ri khou livhuwa nga maanḓa vhafunzi. Ri vhafune zwone. Ndi kha Tshigubu Online Radio, ndi episode 23 yo 24, ndi episode 24 muhashi, ndi khou hangwa dzi khou ḓalesa nga maanḓa zwino, ndi episode 24 muhashi. Irani vhathu vha ri foinele, vhathu kha vha ri foinele vha vinyuwe muhashi. Kha vha vinyuwe, kha vha vinyuwe muhashi. Upfi u nikela is biblically modela mubvakule. Okay, muhashi, ri tshi ro imela vhathu a ri sokou vha ri khou lingedza ho musiwana uyu wa mudededzi, a ri mu lingedze ri pfe. O ite zwezwo zwa Pythagoras. Pythagoras ndi khou zwi ḓivha. Pythagoras pfi mini? Nda uri ni? Ndi shavho, vhone vha khou mpfa shavho. Ya, ri khou pfa zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi khou livhuwa badi na mutakasi wo vhuya kha musi vhathu vha ḓuvha Ehe, okay, hauna thaidzo. Ro vhona vho ri rumela bugu hafhaḽani. Kha vha ḓo ri vhudza zwavhuḓi vhuḓi uri vhone nga profession vha mini nga profession. Ha, nṋe nga profession ndi mudededzi. Vha mudededzi wa maths. Wa u funza maths. Oh, okay. Muashi, vhudzisa. So vha nga ri to ṱalutshedza zwinzhi nga iḽa bugu yavho. Ndo pfa ndo vhona bugu hangei kha page ya Tshigubu Online Radio, vha nga swikelela hune vha ḓi tou ri nyeṱu ri sathu tshinya na tshifhinga. Oh ya, bugu heiḽani ndi bugu ya grade 9 ino vhidzwa Skyrocket Mathematics. Ndi Ndi bugu ine ri khou itela u fha vhana dzi basics dza math dzine vha vha tshi khou dzi ṱoḓa. Ngauri vha thetshelesa luambo lune ra lu amba, rine vhathu vho funza maths, ri amba luambo lwa uri ya no mani ho ṅwana khou leka dzi basics, ṅwana khou leka dzi basics. And then ri tshi humela murahu ra wana uri zwi khou itiswa nga mini, khamusi zwa vha zwi khou itiswa nga uri ri tshi pomokana rine sa vhadededzi vha maths nga tshashu, ri vha ri tshi khou amba uri vhadededzi vha murahu a vho ngo funza. So khamusi u vala heḽi ya gap, wa ri u nga bvisa bugu nyana ine ya nga ita uri namusi u na murathu ane a khou ita zwa tshikolo, a khou ita maths, na iwe u sa koniho maths, u nga mu thusa ngo mu funza nga heyo bugu ine Physical Rocket. Heyo bugu yo leludza maths nyana u swika kha yo level. So vhafunzi, zwi tshi ḓa kha sia ḽa maths, maths u tshi ṅwalwa, vha khou tou ṅwala zwithu zwiswa kana vha khou tou ṅwala nga ṅwe nḓila? Mbudziso ya vhuḓi, muhasho. Hezwi zwithu a si zwiswa. Maths a huna muswa, ngauri plus bva tshi ya siko ya kha ḓivha plus na ṋamusi, ende mushumo wayo kha ḓivha wonoḽa muthihi. U thaimisa kha ḓivha zwezwo zwithu zwithihi zwe riṋe ri tshi bebiwa ra wana zwi hone. Iswa fhedzi ndi ṱhalutshedzo ine inwi na kona u i vhea nga ngomu buguni yaṋu, ya uri heyi bugu a i ngo funza heyi concept nga heyi nḓila, so this is how I'm going to approach the concept. That is the only new thing coming. Ri nga si tou na zwithu zwiswa, ngauri u factorize kha ḓivha fhethu, u kha ḓivha zwithu zwithihi, mara how are you approaching the factorization ndi tshone tshithu tshiswa tshine inwi ni vha tshi khou ṅwala bugu no sedza tshone. Ya, ri khou livhuwa nga maanḓa. Zwino u bva tshe eyo bugu ya bva kha sia ḽa thengiso mashophoni, i khou rengisana? Yeah, we cannot fault anything. Ri nga amba uri bugu i khou shuma nga nḓila yone, nahone uri khamusi sa vhathu vha ṋama you will understand na tendelana nṋe futhi uri ri khou ṱoḓa zwithu zwi itea faster, as in if ntonga no wana tshelede ya rafu nyana. So mara bugu i khou rengisa, bugu i khou rengisa, vhathu i khou vha thusa nga maanḓa. U tshi nga ḓi tou dovha wa amba na lushaka lwa vhavenḓa, vhaṅwe vha ḓivha uri tshiṅwe tshine tsha nga ita uri khamusi bugu ive slow ndi musi riṋe sa lushaka lwa vhavenḓa ri tshi nga ri no mani ahuna muvenḓa khamusi ane nga ṅwala maths, ri nga sala ri tshi ri sa khou mara hu no ri khou isa vhana vhashu zwikoloni zwa vhavenḓa uri vho funziwa nga vhavenḓa maths wonoyo une vha khou ṱoḓa, ra ita na dzi kilasi vha ḓivha vha vhavenḓa vha no khou funza. So i to vhori nṋe ndo funza vho nga bugu instead ya uri ndi funze vho muṅwe ṅwana nga ngomu kilasini, ndo mu funza kilasini, ndi khou dovha nda mu funza na nga bugu. Mara otherwise thengiso, it's okay, we are getting there. Bugu i tovha na ṅwedzi fhedzi yo bva, ri khou vhona positive selling. Nṋe ndi na mbudziso nyana. Zwino vhone luambo vha to lu pfa hani, luambo lu amba nga dzinomboro habe nombo, ndi khou amba luambo lu amba nga dzinomboro, vha to lu pfa hani zwavhuḓi vhuḓi? Lwa solver x? Luambo lu amba nga dzinomboro. Ndi nga amba uri thi khou vha satsha maths, mara ndi na zwithu zwe nda vhetsheliwa vho na nṋe vho nga ngomu, ndi nṋe nda nga ri ndo khamusi ndo vhetshelwa nga Mudzimu. Ndi na nḓivho nyana khulwane ino ḓi fhira vho ya vhaṅwe, naho ndi sa dzi compare na muthu, ino fhira vho ya vhaṅwe, uri hai, maths vho ndi ya u pfa, thi tovha na problem na maths. Ende na musi arali tshithu tshi swika kha nṋe tsha maths, uri ndi tshi gude ndi ṱavhanye ndi tshi fare, hai, na zwi ndzheli tshifhinga vho lini. Ndi mafhungo ane ndi nda vhuya nda to ḓifha kufhinga kwanga kori okay, I'm taking this time, nda to ita maths zwino, maybe within a period of 30 minutes or one hour I will be okay. Zwi amba uri a si a mafhungo no nga a vhahashi vhane ḽa ḓo to kovhela ḽa to tsha muthu a bisi a tshi khou lwa na nomboro nthihi. Hai, vha ḓivha zwori hu itea mini afha vhutshiloni. Kha vha dzhie mic zwino vha mbe nga murahu hao, vha nga wana ndi khou struggle too much. Mara musi nda dzhia vhone nda vha vhea nga murahu ha mic, hu sina ndavha uri u gai, vhone vha ḓo wana vha tshi khou performa zwithu zwavho, ngauri ndi zwine vhone vha investa everything that you have khazwo. Zwino na nṋe ndo investa tshiṅwe na tshiṅwe tshanga. Kha maths, that is why vha ḓo wana uri no, a thi tsha struggle uri ndi gude new concept ya maths. Na vhone arali havho nga fika vha tshintshe kuhaselei, vha na nḓila nnzhi dzine vha nga swa ngadzo fhirisa zwine vha khou ita zwone zwino, nga ṅwambo uri ndi zwithu zwavho hezwi, ndi zwithu zwine vhone vho investa everything that we have khazwo, vha khou mpfesesa. So ndi zwine nṋe zwa tea kha nṋe kha maths. Ndi na ṅwe mbudziso mbwashi kha vha huna muthu khoyu o feila maths kha matric, ari hai ndi ngauri zwa zwino ono vha na miṅwaha yo vhala, ari ndi khou ṱoḓa u ṅwalula maths, hetshiḽa tshifhinga muhumbulo wanga u tshe muṱuku, ngari zwino wo no ḓala nyana, zwi na vhungoho swika gai zwiḽa zwithu? Ya, huri ende tshine vha tea u pfesesa ndi tsha uri nṋe ndi high school thi ngo vhuya nda vuwa na 100 maths. Ndo vhuya nda vha muṅwe muthu we ndi high school, even down na musi ndi tshi zwi amba, a lot of people don't believe me, vha dzhia ndi khou joka, nga nnḓa vhathu vhane ndo dzhena navho tshikolo. Ndo vhuya nda swika he nda fhedza tshiṅwe tshilapfu ndi tshi wana noto kha maths, ndi tshi ḓiro ṅwala question paper, nda ṅwala mbudziso dzoṱhe, nda wana noto. And then nṋe ndi vhona ungari maths ndi yone subject i yoṱhe ine when you are growing up nawo u vha u khou aluwa na ini nga ngomu. And na uri maths ndi thero ya milayo, vha khou pfesesa? Ri tshi hula rine ndi yone hune ra vha ri tshi vho thoma u pfesesa uri yo mani ṅwana ngo tea u vhuya vhusiku, uri the more ni khou tevhedza those simple basic rules dzine na fhiwa hayani, ni vha ni khou ḓi traina u tevhedza dzi basic rules dza maths. So cause maths ndi zwezwo, ndi dzi rules fhedzi. And nda vhuya nda vha muhulwane, a zwa vhukuma kuma muthu we a fela maths kha grade 12 zwino a ṱuwa ri khou ṅwalulula zwino a muhulwane, I'm telling you, a nga shuma blind. Okay, muhasho, ngari ri tea u vha vhofholola bugu yavho i khou iṅwe mbudziso yo fhedzisela, ri nga i wanisa hani ene ndi vhugai? Ya, ri nga i wanisa hani ene ndi vhugai? Okay, bugu vha i wana hafha fhethu hu no pfi Vhutsila Bookshop, ndi tsini na Thulamela Municipality, hune vhone vho dzhena nga nḓila ine khou fhira nga Mr Build, vha ḓo ṱuwa kha vha vhaṅwe vho no sura nyana i hu pfi ndi tsini na Sistaro, hune vhathu vha ita vha tshi to bvisa maḓora. So nga hanefho nga phanḓa Sistaro na bookshop, bugu i khou ita 308, ndi ya grade 9 heyi bugu, mara i ya thusa ṅwana wa grade 8, hu sina tshiṅwe tshithu tshine yo bvisiwa khayo, yo to ralo i ya thusa ṅwana wa grade 8 a tshi khou vhala nga ene information. And then for grade 10 learner i to muthusa fhedzi u mu fhedza basic dzine ra khou dzi amba, ngauri heyi bugu i na chapter iṅwe ine ya to pfi ndi basics of math, what to know before vhane vha tshi ita math. Vha ita zwo fara dzi kilasi, arali khamusi muthu a khou ri ri khou humbela dzi kilasi dza online dza maths for vhana, vha zwi ita? So far thi ite hezwo zwino, to funza dzi extra classes dza garage na pfunzi. Oh, okay. Belief yanga yo no ndi vho lwa nazwo hezwo. Oh, okay, ahuna thaidzo. So a hu no ri khamusi muthu a swika hune khamusi i ya vha kwama nga luṱingo, maybe malugana na bugu? Okay, muthu a tshi nyaga u nkwama nga luṱingo a nga to nkwama fhedzi, nda mufha number phone dza WhatsApp dza dzi publisher ne, uri a communicate na dzi publisher, then a ita arrangement yo wana bugu. Arali a tshi khou tea uri vha mu khoriyele bugu, vha nga i khoriya, vha khou tea i rumela nga fhethu, vha nga i rumela. Arali ri khou pfa uri ndi fhethu tsini hune ra nga i ḓisa, ri nga kombetshedza uri wane vhathu vhane vha khou ḓela vha mu ḓisele bugu. Ndi kha number phone dzine muthu anga nkwama ngadzo ndi dza 076 739 1000. 076 dzari 739 1000. Okay. Yebo. Ya, ro vha ro ṱangana na abi rango vhusa dzina muhasho, ende ri khou hangwesa, ri khou hangwesa. Ya, ri khou hangwe. Hayi, muhasho ndi mudededzi, ro ṱangana vhotitshele, ro ṱangana Vhotitshele. vhotitshele, yeah, vho nayo. Hai, ro livhuwa nga maanḓa vhotitshere. Ho livhuwesa nṋe, vhanna vhavho. Ndi wi. Kezo. Ndi. Kezo. Yeah. Ro vha ri na minier, ya minier comdaso, 10 times 2 ya vhugai? Ḓo mphendula, 10 times 2 ndi vhugai? 10 times 2 ndi 20. Muhashi, ndi 20, ndi khou dzi ḓivha nga maanḓa, ndi khou dzi ḓivha nga maanḓa muhashi. Nṋe ri vhathu vha dzi maths, ri vhathu vha dzi engineer, ri vhathu vhane ri shuma nga dzi Pythagoras na dzi mini mini muhashi. Vhathu kha vha ri foinele, vhathu vha vinyuwe, ngori I'm sure vho lindela u vinyuwa muhashi. Ri a takadza nga maanḓa vhathu vha tshi founa muhashi. Vho lindela u vinyuwa. Guys, the line is up open, na call yo vulea nga maanḓa, ni vinyuwe, no apfa mafhungo ndi enela Thohoyandou, maṅwe vhoi muhashi a ri khou tou a wanavho. Mara ndi a tenda uri hu na manzhi no khou itea anei vha nga vinyuwa vhathu, hu na vhathu vhane nga swikeloni khamusi vha pfa uri hu khou itea mini kha thungo iṅwe ya shango kana kha thungo iṅwe ya province ya Limpopo. Ngori kha Tshikhubulan Radio ro sedzisa nga maanḓa Venḓa, mara zwoṱhe ri dzhena khazwo. Muhashi, ndo vhona mulovha havhaḽani vha tshi khou swikela hune vha aluwa ngeni kha Facebook. Vhathu vhashu tshiṅwe tshifhinga rine sa tshigubu ri tshi amba ri ima kha zwi ramba ngazwo, vha tshi khou swika hune vha khou rela video songo no i bvisela mini, a vho ngo swikela hune vha thetshelesa heiḽa video, vho to commenta ngo vhona video yo bva. So hey, aretse ya ndi Tshikhubulan Radio. Ya kheso fhungo ndi ḽeḽo muhashi, kha vha swike hone vha ri kwama kha iḽa fhungo ḽa Ṱhohoyanḓou. I rine ri founela no musi wana musikitedzi ha khou to ri ndi zwifhio zwiswa nga ningei, ngori ni a ḓiwana musikitedzi khamusi ana nambara dza vhafunzi havhaḽani vho swikela hune vha mumuliwa, thi upfi vho to rwiwa, mara nṋe ndi tshi sedza fhaḽa ndi kona vhafunzi vha posa mafeisi. Hey, vhafunzi vha na maanḓa, vhafunzi vha na maanḓa nyana. Kha vha swikele ri khone vha ri founele kha 063302 7439 vha tori ha tshigubu nṋe ndi khou nyaka u thoma nda dzhena kha iḽi ya vhafunzi vha khou rwiwa. Ndo no zwi pfa ndi khou vhusa muhashi vhafunzi uri a vha na okapi na. A vha na okapi na. Upfi vha re Ṱhohoyanḓou vha ri mini mumatsho, funa mumatsho wa zwa maḓi Ṱhohoyanḓou. Mara vhathu vha khou ri vhudza khamusi na musikitedzi u ḓo vha haningei a tshi khou swikela hune u ya matsha, u ḓo vha a tshi khou matsha. Vha ri a ri tambe track nthihi. Thaidzo ndi uri ri tshi tou bvisa ri vha na thaidzo ya dzi copyrights, ri ḓo tovha na ḓuvha ḽa dzinyimbo, ḽa dzinyimbo fhedzi. Ya muhasho ndo nga ri musikitedzi kha ri tende, a ri ḓo mu dovha matsha. Ri ḓo mu dovha. Hai, ri a mu dovha muhasho. Musikitedzi u ḓo vha a tshi khou ṱereka naye, ngori hune a vha na zwiṱereke musikitedzi u vha a hone a tshi khou swikela hune u ya tshanta. Na musi ungari vhathu zwo vinyuwa, hai ri ṱuwe, ungari vha khou shavha uthi ri ṱuwe. Abe vhafunzi vha nga si vha pfi na musi vha khou tou vinyuwa vha ri hai, nṋe ndi vhona ungari mufunzi hafhaḽa ndi ene o khakhaho. Kha vha swikelele hune vha tea uri vhudza. Number phone khedzo ndo swikelele hune ndi a commenta ngadzo kha Facebook na kha TikTok. Muhashi, ri songo hangwa no founela hevhaḽa vhe vha ri vho vhulaelwa ṅwana, na a thi mulovha yo vha yo dzhena. Ende vho rumela zwinepe, ndi pfha uri vho tshimbilisa hani. Khedzo ndo dzi wana, ri ndi dzhena kha ḽo ngo ṱavhanya, ri songo fhedza tshifhinga. Kha ri founele zwavhuḓi vhuḓi, kha ri founele ṅwana wa hone, ngori mukalai, ri pfha uri zwo tshimbilisa hani nga u ṱavhanya. Heyi ndi yone i yoṱhe ine i takadza mbilu yavho, Tshigubu Online Radio. Ya vha ri ho itea mini kha Makhadzi? Makhadzi o swikelela hune wa dzhia badi a tsha shuma na vha open mic. Ya ri pfha uri vho tshimbilisani mulovha. Nda hurini? Nda hurini? Ya nṋe ri nga fangeyo. Ri hone mani. Vho tshimbilisani mulovha, ro sokou vhona vho rumela zwinepe na voice note. Kha vha ḓo ri ṱalutshedza uri zwo tshimbilisani mulovha hangeni Vuwani. Mulovha ro ya ngei Vuwani ra dzhena khothe. Ri tshi dzhena vha mbo ḓi ri vha khou i fhirisela kha dzi 19 dza May. Vha khou lindela date na tshifhinga tsha High Court. Okay. So vhone vha vhona ungari inoni khothe i khou tshimbila zwavhuḓi? Vha ri? Vha vhona ungari i khou tshimbila zwavhuḓi inoni case? Zwa zwino ri nga to ri ri khou vhona u tshi nga u khou tou vha na u tshimbila nyana nga mutsiko ra u ita mulovha, nge ra kona u ṱuwa ro kona u ḓadza thekhisi mbili na Porsche ra vha ri khou ita mulovha. Ndi vhona nga ndi zwone zwe zwa vha phusha uri vha kone u i transfera High Court. Zwi amba uri vha khou ita hezwiḽa zwo ndi u protesta muhashi. Ndi u protesta. Okay, muhashi. Zwi amba uri a ri ro livhuwa. Hu na zwiṅwe vha ḓo swikela hune vha ri ṱalutshedza muhashi. Hu na zwiṅwe kha vha ri kwame. Ara zwa ganzhila hafha kha Tshigubulan Radio ri a founela na NPA muhashi. Ri a founela na NPA straight ri muyani. So arali zwa ganzhila vhone kha vha vhuye kha tshigubu, ri ḓo founela na vho madzhisiṱaraṱa arali hu tshi pfhi ndi vho madzhisiṱaraṱa kana hu tshi pfhi ndi dzi high court, ri ḓo founela hoṱhe. Ngori houḽa muthu zwo sumbedzisa uri zwino ndi vha khou fhirisa lwa u fhedza, ndi lwa u fhedza. Vha tou vha vha si na date, vha sokou ḓivha uri ngei dza high court vha ḓo i posa lini, mara nga dzi 19 ri tshumela vha khou ri fha date ya u ya high court. Zwino zwi amba uri riṋe ri khou lindela date ya high court, ri vhone uri zwi ḓovha zwi khou tshimbilisana. No problem. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Hu tshi vha na zwiṅwe kha vha vhuye kha tshigubu. Airtime yo ḓala nga maanḓa yo founela hoṱhe hune a khou tea u founeliwa. Na nṋe ri khou livhuwesa ngori ndi zwone zwa zwiṅwe zwine na hezwi zwine ra khou vha khou ri thusa ngazwo, vhathu vha khou kona u zwi vhona ngori mulovha ro ri haningei vhaṅwe vha khou ḓi ḓa kha riṋe vha khou vhudza uri habe ri khou dzhia case yo fa ngauri wo sokou sumbedzisa uri i khou ḓi vha active. Zwino vha ri vha khou ḓi zwi vhona nga zwi khou enda kha social media na mini, ndi zwiṅwe zwa zwiṅwe zwine zwa khou fha support. Ai, ri khou livhuwa nga maanḓa. Khezwo ndewe muashi. Ni kha ḓivha hanefho kha thoma tea u rwela zwanḓa houḽa wa ri swikelele hune wa ri pangela kana wa to livhuwa u itela uri tshigubu tshi swikelele hune tshi a wana airtime. Houḽa wa man. Ende ra tshi ḓo mu founela hu tou vhori a ri ḓivhi, a ri khou ḓivha uri nambara dzawe dzi ri mini. Ri thome ri to mu livhuwa. Ri thome ri to mu livhuwa. Muashi, nda ndi khou ṱoḓa uri ndi swikele hune ndi a founela havha vhe vha ḓisa iṅwe case, to vhori number phone dzavho I don't know arali ndi tshi ḓo dzi wana. Kha vha dzi checke ri pfese uri hu khou ṱangana mini. Vhathu u nga ri na musi vhathu vha khou shavha u dzhena vha ri vhudza nga zwa vhafunzi kana u tou vinyiwa kana u tou ri vhudza nga zwine zwa khou ṱhoho dza mafhungo hanefho hune vha vha hone, vha ri vhudze vha khou shavha. A ri tsha ite zwa zwo thivha ningo namusi, a ri tsha ita zwa zwo thivha ningo. Zwa ningo a ri tende uri muhashi a thi nga ḓo kona u zwi wana hafha kha WhatsApp ya tshigubu hu na traffic, so ri nga si kone u ḓi wana ri tshi khou dzi wana. Zwi khou ṱoḓa ro thoma ro dzula zwavhuḓi ra dzi ṱoda, ra dzi ṱoḓa zwavhuḓi nga maanḓa. Na musi u nga ri zwo vinyiwa vhathetshelesi u nga ri na musi vho ḽa nyala, a si uri a vha na zwine vha khou tou zwi amba, vha nazwo. Hu pfhi Thohoyandou hu na tshiṱereke, hu na mugwalabo, hu khou gwalabelwa zwa maḓi, so a ri ḓivhi zwori ri nga founela nnyi muhulwane wa civic kana hanefho area hafho hune khou ṱerekiwa muhashi. Thaidzo ndi uri muṅwe mivhigo ri khou i wana u lenga nga maanḓa. Ho vha tea ro swika hune ri a wana nambara dza vhadzulapo vha hafho hune ha khou gwalabiwa kana nambara dza civic arali hu na civic, ri pfha zwavhuḓi vhuḓi. Ndi vhadzulapo vha gai hanefho u kha ḓi ita uri u sa thuna fhedza? Ndi vhadzulapo vha gai? Pfhi Thohoyandou, pfhi mini? Hu sokou pfhi Thohoyandou u khou tshimbila hani? So a ri ḓivhi, hu sokou pfhi Thohoyandou. A si vha Muleḓane, ngori vha Muleḓane last vha khou swikelela hune vha gwalaba, vha khou gwalabela ungari ndi ḽi fhungo la maḓi muhashi. A ri tende uri namusi vhathetshelesi hu pfhi ndi Sibasa, ri khou nga maanḓa hune khou ri gifta, hu khou pfhi ndi Sibasa hune a khou swika hune a ni ri fhi vho nambara, hu pfhi vhewe ni khou shuma vhahashi mukosi wa shango. Ri khou livha nga maanḓa vho mukosi wa shango. U shuma hashu zwi ḓi na kana vhathetshelesi kana na vhewe sa lushaka ni tshi khou dzhenelela, ngauri na sa dzhenelela zwiṅwe zwithu ri nga si kone u swika hone zwa muyani, ngauri ri vha ri si na information. Ndi kale mani tshikubu ri vha ri si na information, so zwi ḓi nyaga na vhewe ni tshi swikela hune ni a ri fha information ni ri fha nga nomboro na ḓisa nomboro fhedzi ri a founa, rine ri a founa. Vha kha ḓi vha hanefho muhashi, kha ri swikelele hune ri a humela kha musekete ni nga ḓi wana o vha a kha swikelele wa swikelele hune wa ṋea tshipitshi. So a ri humele khaye ri pfhe zwori zwi khou ṱangana mini, ngori ndo vhona o ṅwala na dziṅwe dzi post, o swikelela hune wa posta zwiṅwe zwe zwa itea ngei kha ḽa Nzhelele, hu khou pfhi vhana vhavhili vho swikelela hune vha nwela khothe muhashi, upfhi vha vho to ya hangei kana ndi muvhunduni wa Malima, ungari ndi muvhunduni wa Malima, vho swikelela hune vha nwela khothe, mara vho swikelela hune vha waniwa nga vha Ndi vhapileli vha maḓini kana ri nga tori mini mwana. Vho swikelela hune vha wanala vha sa tsha tshila. Mashudu mavhi vho swikelela hune vha wanala vha sa tsha tshila muhasho. Thi Tshivenḓa zwino. Vhafumi ndi dzi divers. Dzi divers. Yeah. Yeah, ri khou livha nga maanḓa dzi comment ngeni kha TikTok. Ri khou livhesa nga maanḓa lushaka. Upfi ndi lufuli. Yeah, I'm sure ndi khou amba zwone. Vhathu vhashu Tshigubu Online Radio ne ri a dzhena na masipala arali kha musi tshumelo songo swika ri a dzhena ha masipala ra vhudzisa uri masipala huna vhathu vhane khou sumbedzisa uri huna zwithu zwo ripotiwaho ndi kale a zwi khou tshimbila zwavhuḓi vheiwe ni ḓo zwi lugisa lini hafha kha Tshigubu mushumo ndi wonoyo ro ḓo thusa lushaka nga hanefho hune ra nga thusa ngawo. Upfa uthabelo uri muhashi. I'm sure uthabelo. Oh, uthabelo. Okay, uthabelo. It's fine. Muhashi kha ri ḓo pfa i voice note yo dzhenaho hafha ri pfa uri vha ri mini hafha vho ri dzhenisela hi voice note ri pfa uri vha ri mini hafha kha Tshigubu Online Radio. Vho rumela na posta iṅwe ndi ḓo swikela hone khamusi ndi lavhelesa hu si ka. Nda Tshigubu. Yeah, vhathu vhane vha nga vha thusa kha hezwo zwa matshiwa maḓi khezwo afho a vha tevhelele hezwo zwi re afho. Oh, ro livhuwa nga maanḓa ri ḓo founela. I'm sure ndi musikitedzi. Oh, ri ḓo founela. A rumele kha musikitedzi muhashi. A ri rumele kha musikitedzi. Vha ri vhudze nga matshi. Yeah. I'm sure musikitedzi vha ḓo vha tshi khou rabela. Oh, no man, ndi khou founela, ndi khou ita mistake, ndi khou founela muthu a si ene. Sorry kha muthu ane mu founela. Nda ḓo founela musikitedzi. Zwi na ro thoma na si khou swikelela hune ne ani khou la roads. Ndi khou founela ene musikitedzi. Abe ndi khou la roads ani vhoni zwavhuḓi ndi ndo hula ni tshi to pfa so. So vhathu vhashu ndo ri farela arali nda ndi khou ni founela murahu ndo ita mistake nda khou founela musikitedzi. Yeah. But keep up the good work. We thank you very much. Yeah, ari dzhene kha vho musikitedzi ri ḓo founela havha matshi ri vhudzisa uri dzi khou tshimbilisani. Hinda vho musikitedzi. Vho musikitedzi. Hello. Nda. Oh, vha tshe vho fara. Ndo ndi hafha fhano. Oh, ari khou ra vho ngo fara. No, ahuna thaidzo ra vho fara vho musikitedzi. Mariam. Oh, okay. Maswa ngafho ndi afhio? Vho musikitedzi. Vha khou ri Maswa ndi afhio ngafho? Ri na thabelo ine ya khou itiwa hafhanoni indoors for center na mafhungo a IDP ya Vhembe ya zwa maḓi hune vhadzulapo vha khou sumbedzisa uri kha zwa maḓi a vha khou farea zwavhuḓi nga matshimbidzele a uri vha khou shotha maḓi. Ndi yone presentation i tshi khou i kati nga vho meyara nga ngeno ri na thabelo na vho Madzinge na vho Tshobuse kha mafhungo a u rabelisa mafhungo a GBV hune ri ḓo ri tshi bva ra kona u ya ri na vho Suzeni hafhanoni vho Ravuku hafhanoni na vho ndi mushimbidza mushumo wa kha heinoni guvhangano ḽa thabelo ra vha na vha Thohoyandou Women's Group, vho Real Men Foundation, vho South African Youth Against Crime, vho EFF, vho DA, vho ANC, vho IRC, vho Vhembe Independent Party VIP. Ri hanefha na vho Vhembe Concern Group ro ṱangana sa tshiimiswa tsho no ḓivhidza Vhembe United Group hune heḽi guvhangano ḽi tshi fhela ri ḓo kona u vha ri tshi khou ya hangei Thohoyandou vhoṱhe u enda hone mara nda mbathe. Ndi zwezwo khathihi na hezwi zwa nga hafhanoni hune vho meyara vha tshiṱiriki tsha Vhembe vha khou amba muvhigo malugana na maitele kana mbekanyamaitele na matshimbidzele a zwithu na zwe zwa itiwa zwi khou ya kha mafhungo a masipala wa tshiṱiriki tsha Vhembe, particularly ro sedzana tsha mukungana na maḓi na mafhungo a zwa dzi vhuendedzi muhasho. Khezwo muhasho ndi vho musikitedzi. Vha khou ralo. Zwi amba uri vhathu vhane vha vha nga ningei muhasho kha vha swike vha gidimela ningei Thohoyandou hune ha vha na heyi event vha swike vha vhe tshipiḓa tshayo. Ri khou livhuwa nga maanḓa vho musikitedzi. Tshiṅwe tshine wa nga to zwi ambesa ndi zwa uri thabelo na IDP ya zwi khou itiwa kha fhethu huthihi, u to vhona uri vhaṅwe vha kha iṅwe holo, vhaṅwe vha kha iṅwe holo. Ndi hanefha Thohoyandou Indoor Sports Center lune ri tshi khou ri khou swika ndo ḓi pfha tshipfi nga ngei kha iṅwe holo nga ngei hu na muṱangano wa vho maine na vho dzula vha khou ḓirela zwino na zwiḽa, ri khou ri ṋamusi ḽo tou vha maḓuvha ḽa guvhangano ro zwi pfa tshiṱereke tsho dzudzanywa tshi tshi khou basibasa tshi khou swika hafhaḽa district ya Vhembe, vha vhadzulapo vha khou gwalabela maḓi. Zwiṅwe zwinzhi ri ḓi dovha futhi ra update henei khasho uri i ḓivhe uri hu khou itea mini kha ground muhasho wa thetshelesi. Hu na vhane vha khou vhudzisa vha ri hu ḓo ḽiwa na vho Musikitedzi? Ho no ḽiwa, ndi khou ḓi ḓo ḽiwa. Oh, okay. Ho no ḽiwa, khou ḓi ro ri tshi swika ra thoma nga u ḽa. Zwino khou ḓo ḽiwa ri tshi. Ri livhuwa nga maanḓa Musikitedzi. Vhathu vha ḓo ḓa hanefho sikale uri vha swike hone vha ḽe no u ḽa. Ri khou livhuwa na transport dza mahala dzo vha hone dzi khou hwala vhathu. Zwi amba zwa uri ṋamusi lwendo lwo ḓa ḓoroboni kha vha vho ḓaho lwo tshimbila zwavhuḓi ngori hu sina na peni yo badelwaho muthu. Vho ḓi swika vha ḓi kona u vha ita zwithu zwavho vha tshi bva hafhanoni. Khezwo ro livhuwa nga maanḓa Musikitedzi. Khou livhuwa. Ndi Musikitedzi. Ndani. Ya vha nga maanḓa u amba vha vhono pfi Musikitedzi, ndi Musikitedzi wa vhoriṋe muhashi, ende vha vhone vha ri ḓisela mivhigo tshifhinga tshoṱhe kha Tshigubu Online Radio. Vha songo hangwa uri heinoni ndi episode 24. Hu si kale ri ḓo swikelela hune ri a i bvisa. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhane vha khou ri tika, vhane vha vho ri followa na ngei kha Facebook muhashi na kha YouTube, vha khou subscribe, vha khou subscribe. Ya vha khou subscribe. Yeah, so ndi khou pfa okay, upfi kha video ya vhafunzi ya mulovha mafhungo a u ṱuṱuwedza uri vhathu kha vhalwe in public zwo khakhea nga maanḓa. Vhathu vhathu vha vhulayana lushaka lu busy na u dzhia dzi video zwi a ita na vha ri vhathu kha ri farane ri vhe tshithu tshithihi, lufuno phanḓa guys. Ndi wodela mubvakule hangeni kha Facebook ya muhashi. A thi koni u pfesesa uri ri nga swikela hune ri a founele dzi nambara na ngori ri khou pfa tshi pfuna mugwalabo, mara fhedzi kha ri soko dzhena ri pfe hafha kha Tshigubu tshiṅwe tshifhinga a ri humbele dzi interview nga nṱhani uri information ri vha ri tshi khou wana nga tshetsho tshifhinga ri muyani, ra bva ro bva. Muhashi vhaṅwe vha ri ro ri ḓo vhuya nga Friday nga madekwana ri ḓo vha ro dzhena kha iḽa programme ya Home Affairs, thaidzo dza miṱani, Home Affairs. Nda hu rini? Yone. Hai, na rine ri hone mani. Vho fara. Ndi kha Tshigubu Online Radio hafhanoni. Ri khou vhona hu na hei na muthihi ya notice mani ya mugwalabo. Mugwalabo wo no khou itwa nga afho Mafarela. Pfi ḓuvha ndi 26. Asi time mwashi. Hai, ndo recharge. I'm sure ndi network hangeni hune vha vha hone. Vha ri vhudza uri hu khou gwalabelwa mini. Zwi a thusa na vhaṅwe vhathu vha swika nei vha henda ndi vho Sport Run Founder. Zwi a thusa ngori mwashi. Vhaṅwe vhathu vha swika hone vha dzhenele. The subscriber you have dialed is not available. Yeah, ndi network. Okay, kha ri zame vhaṅwe. Kha ri zame vhaṅwe ri pfe. Hu na vho no pfi ndi Chief Marshal, havha na a ri founela vha convener, vha convener. Ape tshiṅwe tshifhinga muhashi ni ri tshi khou founa ro zwi ḓowela kha Tshigubu vhaṅwe vha swika hone vha ni fhindulela thungo. So kha Tshigubu vhathu vhashu a ri na tshifhinga tsha u humbela interview ngori ri tshi wana mafhungo ri dzhena khao same time. Same time ri dzhena khao. Ri ita ungari vhathu vha khou shavha u amba ngeli fhungo ḽa mufunzi muhashi, kha vha khou shavha u tou founa, ungari vhathu vha khou shavha nga maanḓa u amba nga izwi zwa mufunzi, kana vha khou shavha u bviswa kerekeni. No, inda. Ungari network i khou konḓisa hafho hune vha vha hone. Ndi vho Meregi. Ndi zwone. So kha vha ḓo thoma to ri bva zwiṱukuṱuku nga mugwalabo, vhathu vha pfha uri hu khou itea mini nahone vha nga joinisana oyo mugwalabo. Vha ri ndi ita mini? Vha thoma to ri ṱalutshedze nga mugwalabo une u khou itea. Mafhungo a mugwalabo ndi mafhungo uri hu khou ṱoḓiwa maḓi. Kha zwisi zwoṱhe zwo no wana maḓi kha damu ḽa Thatha. Nga malugana uri u thoma Makwarela uyo guma Tshififi, Bunzhe, Makononi, ha Mavhunda, Gokolwe, gai. Maḓi ha khou wanala nga nḓila yone. Huṅwe hu na dzi izinyoka, fhethu no nga vha Gokolwe afho hu na dzi izinyoka dzi itiwaho. Ende masipala wo fhumula nga hazwo. Zwi khou itisa uri vhaṅwe vha vhadzulapo vha sa kone u wana maḓi. Ndi hezwo zwithu. Zwi amba uri vhaṅwe ri khou itela asi a u tou vha mugwalo, u tou vha mumatsho. No, ndi matsho. Une ri khou tou matsha ri khou ita petition. Ara vhone khou ita vho mugwalabo a si vhe rine ra a si zwe rine ra zwi applyisa zwone. Nṋe ri khou tou matsha ri tshi khou isa bambiri kha murangaphanḓa kana kha muhulwane wa Vhembe uri vha tshimbile vha isedza hafho fhethu hune ha khou wanala hone maḓi. Kha hezwo zwithu zwe nda zwi vhala, ende hezwo zwithu zwe nda zwi vhala ndi zwone zwine zwa khou ita uri hoyu masipala wa Thulamela wo no khou amba uri Vision 2030 u vhe u tshi khou amba ngori u tshi khou amba uri ndi hone ḽokishi. Zwino hu vha hani ḽokishi hu sa na maḓi? Ri na vhakegulu vhane vha tou nwa vha khou tou renga maḓi nga tshelede dzavho dza mindende. Ri si khou wana, a hu khou wanala maḓi. A hu na maḓi na luthihi kha hezwo zwithu. Ya zwi khou vhavha. Zwino vha kha ḓivha hanefho. Zwino edzo dzi izinyoka zwi affecta hani? Zwi affecta hani siani ḽa maḓi kana nḓisedzo ya maḓi hanefho hune na vha hone? I'm sure ndo zwi amba zwavhuḓi nga Tshivenḓa tsho ṱambaho. Zwino vha khou vhusa zwone. Izinyoka idzo dzi khou affecta nga reason mbili. Zwino vhone vha tshi khou sokou dzhia maḓi vha isa muḓini wavho vha songo dzhenisiwa nga masipala. Vha khou khakhela nḓisedzo ya maḓi ngauri masipala u vha tshi khou ḓivha zwori ri tshi eda gai ri funa u engedza capacity maḓi a mangafhani. Zwino zwi vha zwi khou affecta vhathu vhanzhi ngori muthu u khou swika phula ha ḓivhi na mapfulele a phaiphi a dzhenisa muḓini wawe, maḓi a bva a manzhi nga maanḓa muḓini wawe, mara maḓi a si swike kha vhathu vhaṅwe vhone vha khou tea u nwa vho maḓi. Maḓi ri tea u funa u tou selisana roṱhe, mara ri tshi khou thuswa nga masipala ngauri masipala ndi ene ono tou takuwa aya hafho kha zwisi hezwo a sedza uri maḓi uri a swikisa hani. So zwi khou amba uri a si uri maḓi ha vhuyi, maḓi a khou vhuya u tou uri ha khou swika huṅwe. Maḓi ha vhuyi na luthihi. Makwarela a ngari o guma u bva ndi tshikhala hafha kha vho riṋe. Nṋe ndi dzula kha kusi kwa Makononi. Ko ṱumana na kusi kono pfi Maragwana kune kwa wela kwa pfi ha Tshabvuma. Vho ṱhukhula phaiphi ndi zwithu zwa 2011. Hayo kusi a ku tsha wana maḓi, ko to itelwa maḓi a gwejo. Ane maḓi a gwejo nṋe a ri khou a hana, mara kha u vhe na maḓi ane a ḓi ḓavho avhuḓi. Zwino a u vhe na maḓi ono ḓi ḓa avhuḓi. A u vhe na maḓi, nṋe a ri khou hana maḓi o badeliwa. Maḓi o badeliwa ri khou a ṱoḓa. Arali vhakegulu vha tshi khou kona u renga baki ya mafagi maṱanu nga 250, zwi amba zwori vha nga si balelwe u yo u renga maḓi a masipala. So vhewe sa community avha vha dzi izinyoka a ni vha ḓivhi vhewe? Rine vha izinyoka ri vha ḓivhi. Vha ḓivhiwa nga havho vhene vha khou ri ṱalutshedza uri ho itiwa izinyoka, ngori vha tou ri ṱalutshedza uri hu khou itiwa izinyoka. Ri khou kona u a ri tshi khou kona u phuletshedza kha maḓi kavho side dza Vhagokole vho Tshikweta. Zwino eyo izinyoka i khou itiwa nga vhabvannḓa kana nga vhadzulapo vha fhano vha kha ḽino ḽa Afrika Tshipembe? Izinyoka i khou itiwa nga vhadzulapo vha fhano kha ḽa Afrika Tshipembe vhane vhone vho zwi fhelisa. Ya muashi. Okay, ro livhuwa nga maanḓa vho Mereki. Hu na zwiṅwe ri ḓo dovha ra vha founela arali khamusi zwi khou ṱoḓa uri ri swike hune ri ya founela vha masipala nazwo ri ḓo zwi ita. A huna mathada. Ndiwe. Wo ṱanganedziwa. Ndiwe. Yeah. Kando. Nda kezo. Yeah. Yeah. Mwashi ndi izinyoka kana ndi izi water. Ndi izinyoka ndi avho no swikela hune vha tumula zwithu dziphaiphi miṱakasi ya izinyoka vha khou swika vha tumula zwithu vha ri yeah. So guys muhashu to nga ri ḓo swikela hune swikela ri a luma luhatsi ngauri namusi na vhathetshelesi vho kwata vho kwata vhathetshelesi ngauri zwi amba uri avha na maanḓa avha na nungo namusi dza u amba so vho kwata. Yeah. Tshine tsha takadza nga tshigubu ndi tsha uri muhashi hafha na ḓisa nomboro. Hafha na ḓisa nomboro ri ya founa. A ri ndi advocate. Nda vho advocate. U nga ri vho ṱuwa. Okay. I'm sure network. Futhi. I'm sure network nga swikelela hune ni ya vhuyela kha vho murahu ri pfe zwo ri vha ri mini. Ri sa thu swikelela hune ri a ṱuwa. Ri a ṱuwa. Ri sa thu swikelela hune ri a ṱuwa. Ndi episode 24. Kevho. To nga ri zwi khou konḓa. Okay, ri ndi swikelela hune ndi vha kwame. Vhathu vha foinela u nga ri Nda. Hore ndi vho vuwana. Hai, nṋe ndo tsa zwavhuḓi ndi vhudzisa nge. Hai, khakhathi Venḓa. Nda. Ndi ṅwana wa 14 years. Vhahashu vhanga ndo pfa ni khou amba ḽiṅwe fhungo ḽine ḽo nkwama badi mara a thi ngo tsha to kona u ḽi tovhelela ngori nda ndi busy nyana hafha he nda vha ndi hone, ndo uri ndi to ṱolela nyana nda pfa ni tshi khou amba fhungo ḽa vhafunzi hafho. A to vha na knowledge yaḽo mara nda khou tou tama u tou ri vho ndo ri ḽi nyeṱo nyana nga nṱha nyana, ṱhaṅwe nda ndi tshi nga amba zwiṅwe zwine zwa zwi nga thusa nyana uri vhafunzi khou pfhi vho itani. Kha ri ro itamba video. Ri itamba futhi la video. Ri nga itamba video ya musi hu tshi khou lwiwa. Hu tshi khou lwiwa vhafunzi. Vhafunzi vha khou rwa muthu. Vhafunzi vha khou ḓilifhedzela nga nḓila ra zwi pfisa zwone. U khou pfhi ri songo ri vha tshi khou rwa muthu, hu khou pfhi kha ri vhafunzi vha khou ḓilifhedzela ngori vho to thomiwa. So kha vha swikelele hune vha itamba nge video. Ri khou vha ṱanganedza. Ndi mu advocate, ndi ṅwana wa 14 years ane a vha na nḓivho khulwane nga maanḓa. Nḓivho yawe ndi khulu nga maanḓa, ri i ṱoḓa hafha kha Tshigubu Online Radio. Pfhi vhafunzi vho to thomiwa. Vhafunzi vho to thomiwa. So vha khou ḓilifhedzela. Ri ndi swikela hune ndi a lingedza muhashi u ya kha video ya vhafunzi vhe vha to thomiwa, vha mbo ḓi swikela hune vha ḓilifhedzela vhafunzi. Vho zwi vhona uri zwo ṱuwa vha tshi khou mu rabelisa, zwi ḓo vha lengisa, vha ri ndi khwine vha to shumisa zwanḓa, ngori zwo thoma vha tshi gwadama zwi ḓo dzhia tshifhinga. Ndi khou vha vhudza kha Bivhili. Kha vha thetshelese. Ndi khou amba nga Yesu. Vha songo thivha ndi ḓo tevhula zwithu zwavho. Vha khou mpfa. Ndi mufunzi wa vhukuma vha ḓo ri vhone vha khou nyanga ita ndi khou nyanga vha songo tambela mbele. Ndi mufunzi wa vhukuma. A vha tshi vhona mutala vhone vha nga pusha. A vha shoni na. A vha shoni vhone vha ḓo rwiwa nga vhathu he vhone. Ndi khou amba vha vhona ndi tshi linga vhone vha khou lwa na he vhone. He vhone. Ndi khou amba ndi vhone a khou nyanga u lwa na vhone vha khou nyanga u lwa na. Kha vha he vhone vha khou nyanga u ḓisuleka. He vhone. Ya ndi khou zwi vhona muhashi nangoho vhafunzi vha tou thomiwa. O thoma a vha rwa nga mpama, vha zwi vhona uri hai hezwi ni khou yesa, vha mbo ḓi mu tshovela, vha mu tshova. Hei ya hei ya. Vho rwa nga mupama wa Bivhili nga vho mupinda 47 vha ri vho rwa nga mupama wa Bivhili. Vhafunzi vha mbo ḓi humela murahu nga ande vhafunzi vho amba mara vha ri vhone vha ḓo rwa nga vhathu. Vho mukaidza vhone vha ḓo rwa nga vhathu. Vhahashu vhanga a thi ḓivhi uri mara irani ni tendeleni uri ndi tshi ḽi ambe ḽi fhungo ndi ḽi ambe nga heyi nḓila. Hafhaḽa kha chapter 2 ya constitution yashu Bill of Rights, ri na section dzi no swika nṋa dzine ndi a dzi respecta nga maanḓa ngori dzi vha dzi tshi khou amba nga muthu ene muṋe. Dzine ri tshi khou ya kha provision of section number 10 ine ya uri a i ngo beba na ṅwana na muthihi. Ra vha na provision of section 11 ine nayo a i ngo beba na ṅwana na muthihi. Ra vha na provision of section 12 ine nayo a i ngo beba na ṅwana na muthihi. Yo beba u vhana na zwiḓulu na zwiḓulwana ndi iyi provision of section number 15 ine ya vha uri i na vhana vhararu. Ne vhana vhayo vhararu, hoyu wo thoma hana vhana, mara hu wavhili u na vhana vhararu, ine ya vha uri it's provision of section 15 subsection 2 ine ya vha uri ina A to C, na iyi subsection 3 ine ya vha uri ina A na zwiḓulu zwivhili. Iyi ya B a ina na tshiḓulu na tshithihi. A ri ḓo amba ngayo iyi ino vhidzwa upfi ndi provision of section number 15 ya religious. Muṅwe na muṅwe o tendeliwa fhano Afrika Tshipembe uri a songo kwanyeledzwa kha zwine a tenda khazwo. Ende vha na rights yori vhone vha tende kha zwine vhone vha khou tenda khazwo vha sa khou kwanyeledziwa. Khaedu i ḓa ya vha hone musi vhone rights dzavho vha tshi vho dzi shumisa no nyaga u violate rights dza vhaṅwe vhathu. A thi tu ḓivha tshiṱori tshoṱhe tsho fhelelaho kha vhafunzi uri vhafunzi ho itea mini khavho. Mara arali hu tshi khou pfi vhafunzi ndi vhone vho thoma u babaḓiwa, a vha ri ndi ḽi ambe nga ine nḓila.